Sandiaga Uno. Menteri Menkumham. Yasona Lali. Menteri Kelautan. Susi Pujastuti. Menteri Dalam Negeri. Cahyokumolo. Menteri Luar Negeri. Retno Marsudi. Menteri Kesehatan. Wilam Muluk. Menteri Sosial. Kopipa. Menteri Olahraga. Magna Rawi. Menteri Agama. Manakim. Menteri Keuangan. Mulyani. Menteri Kehutanan. Siti Nurbaya. Menteri Perlindungan Anak. Yohana Yambise. Menteri Pertanian. Imran Sulaiman. Menteri Tenaga Kerja. Aditya Giri. Menteri Polhukam. Wiran. Wiranto. Menteri Kemaritiman. Panjaitan. Mensesnek. Pratikno. Kapolri. Tito Karnavian. Panglima TNI. Gatot Nurmantio. Presiden Amerika yang baru. Donald Trump. Bupati Kerawang. Besar Cano Radiana. Wakilnya. Ahmad Jamak Sari. Bupati Purwakarta. Bang Dedi. Wakilnya. Dadan. Bupati Langkat. Desa Seta Budi Bangunnya Tomat. Sedap.